بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا، يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. ثم أما بعد، وصاحبهما في الدنيا معروفا. وصاحبهما، الصحبة. الصحبة, cher frer, ser, kan Allah subhanahu wa ta'ala dan soura 31, soura Luqman, li pe dir nou, e zot konpagnon, vedir akonpagn zot, في الدنيا, dan dunya, معروفا, بالمعروف, vedir dan enn bon fason, dan enn bon kalite. هما la pe refer a kisannla, cher frer, ser? هما la pe refer a enn paran ki dan koufr, enn paran ki dan shirk. Allah subhanahu wa ta'ala pe dir nou, mem paran la pa lor mem relizion avek nou, me twa zanfan dan dunya, to bizin azir anver zot بالمعروف, dan enn bon kalite. Si sa se leka, enn paran ki andeor nou din, cher frer, ser, ما بال, kouma li pou ete sa paran ki lor mem din avek nou la? Allah subhanahu wa ta'ala kontigne e li dir, واتبع سبيل من أناب إلي, e swiv semin enn selwi ki retourn ver nou. An dot mo, swiv semin enn selwi ki pou amenn twa pou rapros avek Allah subhanahu wa ta'ala. Allah subhanahu wa ta'ala dan sa bout la, cher frer, ser, apre avoir ki li pe koz lor mem paran la pe lager avek twa pou dezobeir li, lor dunya li reste ki to paran merit ki to azir ar li bien. Me selman lor dunya, to swiv enn selwi ki pou rapros twa ver Allah subhanahu wa ta'ala. Luqman kontigne. Luqman kontigne. Apre avoir ki li finn donn so garson parmi bann premie konsey, li dir li koumsa, يا بني, o mo garson. O mo garson, vizionn, esey konpran sa sazes, sa kalite de la douser, de la zantiyes ki sa papa la ena anver so garson. يا بني إنها إن تك مثقال حبة من خردل فتكن في صخرة أو في السماوات أو في الأرض يأت بها الله. O mo garson, mem si li enn groser lagrin moutard, li pe koz avek so garson la. O mo garson, mem si li groser enn lagrin moutard, li dan enn ros, vedir li an kasiet. Enn lagrin moutard, ki groser li pou ete? Mem si li dan enn ros, vedir li an kasiet. Fi samawat, ninport ki plas ki to panse lor sa set lesiel la. Aw fil ard, oubien lor later, ya'ti biha Allah, Allah subhanahu wa ta'ala pou amenn li zour qiyama. Get kouma li pe explik so garson larealite ki apel kapasite Allah subhanahu wa ta'ala. O mo garson, mem enn lagrin moutard, li dan enn ros, ninport ki plas to panse lor sa lesiel la, oubien lor sa later la, ya'ti biha Allah, Allah subhanahu wa ta'ala pe amenn li. Ser frer ser, dan sa ayat la, Luqman pe ansegn so garson sa ki nou apel muraqabatillah. Vedir kot to ete, aksion ki to pe fer, parol ki to pe dir, dominasion ki to pe fer, kokin ki to pe kokin, Allah subhanahu wa ta'ala pou amenn li zour qiyama. Li pe ansegn so garson, li pe ansegn so zanfan, pa lafason ki mwa mo'nn ansegn mo zanfan. Parski mwa mo'nn ansegn mo garson par dir li, mwa mo'nn ansegn mo tifi par dir li, bon, kot to pe ale la? Mo pou kone pli tar, hein? Dimoun pou vinn dir mwa. Me ki to ete twa? Be ki to ete? Konbien fwa nou ena tandans pou dir li sa? Be to pou dir tel kiksoz, to pou fer tel kiksoz laba. Mo pou kone, hein, pou ena dimoun pou vinn dir mwa. Me si depi tipti mo finn ansegn zanfan la, kot to ete mwa pou la mwa, me kone Allah pe trouv twa selman. Grandi li avek sa. Grandi li avek sa kalite, sa ki nou apel muraqabatullah. Vedir kot to pou ete mo garson, mo tifi, depi tipti. Kan to al deor, pa dir li, bolom, non, Allah pe trouv twa deor. To al dan nwar, Allah pou trouv twa deor. Se sa ki li pe ansegn nou, ser frer. Se sa ki li pe ansegn nou, ser ser. Se ki depi tipti dan sa zanfan la, nou met sa ki nou apel lafreyer. Nou met sa ki nou apel sirveyans Allah subhanahu wa ta'ala dan sa zanfan la. Se sa ki Allah subhanahu wa ta'ala dir nou dan soura 21, soura Al-Anbiya, ayat nimero 47, "Wa nada'ul mawazin al-qista li yawmil qiyamah, fala tuzlamu nafsun shay." E sa zour la, zour qiyama, pou met sa balans de zistis la, pa pou fer ditor personn. Ser frer ser, sa ayat la pe montre nou, li swa dan mo travay, lor mo later, dan mo lakaz, avek mo prop frer, avek mo prop ser, avek lafami, avek bann dimoun ki dan mo travay, vedir mo bann siperyer, ditor ki mo pe pase, et sir zour qiyama Allah pou amenn li. Mo pa perdi nanye. Mo pa perdi nanye. Me selman zis ki mo bizin ena dan mwa, ena vreman lakonviksion, Allah subhanahu wa ta'ala pena nanye ki pas inapersi devan li. Konbien parmi nou ankor pe santi nou, nou pe sibir bann dominasion? Ok. Si ou pa kapav sanz li, be tou kout pa pou kapav sanze, pa neseser ou gagn li isi. Allah subhanahu wa ta'ala zour qiyama pou re-amenn li. Ser frer ser, Luqman kontigne e li dir avek so garson, li rapel so garson, enn de bann pivo ki tini sa din la, kan Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir, "As-salatu umududdin", namaz se kolonn sa din la. Vedir si nou tir sa kolonn la, atann sa din la pou tonbe pou sa dimoun la. Pa din la pou tonbe, din la, get kot linn koumanse. Din la kot linn koumanse? Linn koumans lor enn montagn, dan enn lakav. Kot linn vini? Li finn zwenn les, lwes, pol nor, pol sid. Aster sa din la pou tonbe? Inposib. Inposib. Allah subhanahu wa ta'ala pou fer so din prevalwar. Me selman ki din ki pou tonbe? Mo din ki pou tonbe. Kan? Kan mo'nn tir bann kolonn ki ena ladan. Ki kolonn? Kan Luqman dir avek so garson, "Ya bunayya, aqimis salat." O mo garson, ser frer ser, touletan nou finn dir, fer namaz. Zame Allah inn dir fer namaz dan Quran. Hein? Be ki Allah inn dir? Dir ou zame Allah inn dir fer namaz dan Quran. Allah subhanahu wa ta'ala inn dir etablir namaz, fer li vinn dan twa, enn etablisman. Ki nou apel etablir? Fi'l. Fi'l vedir fer, fa'ala. Allah subhanahu wa ta'ala dir, iqamatis salat. Alladhina yuqimuna salat. Iqama. Maqam, maqam vedir enn plas debout. Iqama vedir linn vinn enn pilie dan mwa. Li rant dan mwa sa. Iqamatis salat. Se sa ki li dir so garson. Ya bunayya, aqimis salat. Etablir namaz dan twa. Li pa dir, al fer namaz. Sa non. Sa non. Sa li vinn an deziem lie. Kan zanfan la inn kone li finn bizin etablir namaz dan li. Ariv sa ki ariv, mo namaz pas avan. Kan sa zanfan la inn grandi dan sa fason la, demin mo rapel li, pa bliye azan inn done la mo garson, ale. Pa bliye azan inn done la mo tifi, fer to namaz. La li vinn fer. Kan? Kan li kone ki depi tipti mama papa ki ti pe etablir dan mwa, sa ki nou apel swalat, namaz. Ser frer, ser, kan nou get laksion namaz, nou finn gagn tandans, nou finn pran li dan madrasa, nou finn pran li dan bann masjid, dan bann khoutba, dan bann kozri. Nou'nn panse, be, sa bann dimoun la ki pe dir sa. Kone se enn parmi bann aksion ki relie tou sa bann profet ki finn vinn lor later la. Se enn parmi bann ibada ki pran depi Ibrahim alayhis salam. Get ki li dir dan soura 14, soura Ibrahim, ربنا إني أسكنت من ذريتي بواد غير ذي زرع عند بيتك المحرم. O mo Rab, mo finn kit mo lafami dan enn vale ki pena nanye, opre de to lakaz, ربنا ليقيموا الصلاة. O Allah, mo kit zot, mo kone zot fer namaz laba. Li pe kit so madam avek so ti bout baba dan enn plas dezert. Me selman sel kiksoz ki li'nn servi pou sa dwa ki li pe amene la, ser frer, o Allah, mo kone dan mo labsans zot pou kontign fer namaz. Mwa, kan mo vwayaze, dan mo lakaz ki pe pase, eski mo kone? Kan mo pe vwayaze, ser frer, kan mwa mo'nn sorti, mo'nn vinn Fajr, mo'nn vinn Magrib, Esha, mwa papa, mashallah, mo dan premie saf, mo pe ekout kozri. Eski dan mo lakaz namaz la pe fer la? Eski mo kone? Sa ki Ibrahim alayhis salam pe amene, se samem ki nou trouv Allah subhanahu wa ta'ala li dir avek Mousa alayhis salam, وأقم الصلاة لذكري. O Mousa, fer namaz, se enn de bann fason pou to rapel mwa, pou to mazinn mwa, se atraver sa namaz la. Ser frer, ser, se sa konsey la ki Loukman pe dir so garson, يا بني أقم الصلاة, fer sa namaz la vinn dan twa. Fer sa namaz la vinn enn de bann fason ki san li to pa pou santi twa bien. Se pou sa ki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li lor so lili lamor, li lor so lili ki pe fer li kit sa dounia la pou li al dan axirat. Ser frer, ser, li mazinn so oumma, dernie parmi bann konsey ki li dir, الصلاة، الصلاة وما ملكت أيمانكم. Namaz, namaz, namaz. Sa profet la pe kit dounia. Li ankor pe dir nou namaz. Mwa, mo'nn panse namaz, li zis pou bann ki finn gagn 40, 50, 60 an. Be li'nn pansione aster, sa li pe al namaz boner. Li bizin fer namaz, li fini pran pansion, ki li pou fer aster? Mwa, ankor pe krwar kan mo ena 30 an, 40 an, namaz la, pa pou mwa sa. E pourtan, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam fer nou kone, إن أول ما يحاسب العبد يوم القيامة الصلاة. Premie kestion ki nou pou gagne zour qiyama, se sa namaz la. فإذا صلحت صلح سائر عمله. Si sa bon, kone tou bann aksion bon. وإذا أفسدت أفسدت سائر عمله. Me si samem pa bon, li gat tou nou bann bon aksion ki nou'nn fer. Sa roza ki nou'nn garde la, sa hajj ki nou'nn fer la, sa lektir Koran, sa sadaqa, tou sa bann bon aksion ki nou finn fer la, ser frer, ser, si sa swalat la pa reste, kone li pe gat tou bann lezot bon aksion ki nou'nn fer. Loukman kontigne, ser frer, li kontigne, kan li pe dir so zanfan fer namaz, ki fer? Parski Allah subhanahu wa ta'ala dan soura Taha, li finn fini donn nou sa lord la, وأمر أهلك بالصلاة. Ordonn to zanfan, ordonn to madam, ordonn to misie, ordonn to tizanfan pou fer namaz. واصطبر عليها, e pran lapasians lor la. Li kontigne e li dir avek so garson, وأمر بالمعروف وانه عن المنكر. Ordonn lebien e anpes lemal. De la, par sa parol la, ena kapav panse, be ordonn lebien, wi, li pou bizin ena lakonesans, me ordonn lebien, ser frer, ser, se pa zis konsernan din. Se pa zis konsernan din. Li pe montre so zanfan, to pou viv dan enn sosiete. Ena dimoun ki pa pou konn sertenn kiksoz. Montre zot kouma fer li. Montre zot kouma to kapav, par to parol oubien par to aksion, montre zot sa ki zot pe fer la pa bon, koumsa ki fer sa, profit lezot. Li pe montre so garson. Li pe montre so garson kouma dan tipti, to bizin vinn enn kikenn ki profit lezot. Se pou sa ki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir, أفضل الناس أنفعهم للناس. Parmi bann meyer dimoun, se bann ki pli profit lezot. Pa zis dan nou din. Pa zis dan nou din. Demin li kapav dan nou travay. Demin li kapav dan nou lantouraz. Enn de bann fason mo kapav ansegn twa, mo kapav profit twa, be mo profit twa. Answit, ser frer, ser, kan li pe dir, وأمر بالمعروف وانه عن المنكر, ordonn lebien e anpes lemal, zis apre li dir, واصبر على ما أصابك, e pran pasians lor sa ki pou vinn avek twa. Bazan lor la ki nou retourn lor ordonn lebien, anpes lemal, li pe retourn lor din. Kifer? Parski zis dan sa plas la, Zis dan sa aspe la, zis dan sa size la, kan ou dir enn dimoun fer enn kiksoz oubien pa fer enn kiksoz, ou pou gagn kritik. Zis ladan. Enn dimoun ou trouv li dan Lasinn, ou dir li, "Wi, pa aste sa, mo'nn deza amenn sa Moris, li pa marse sa." Mashallah, to enn pli bon dimoun ki ena lor later. To'nn konsey mwa. Enn dimoun pe al aste enn kiksoz pou li manze, "Pa aste sa, mo'nn deza, li met boukou disel ladan." Mashallah. So maryaz kot li, "Ayo, to get tel bandari, pa get sa, so manze vinn kans." Mashallah, to enn pli bon dimoun. Me selman kan to dir li dan din sa ki to pe fer la, pa bon sa, Leprofet zame inn ansegn twa. De khoutba li'nn fer la, li'nn fini vinn imam. Net koz konsernan din ar li, ou mem pli pa bon ki ena lor later. Sa insan sa. Se zis pou sa ki Loukman dir avek so garson, "Wasbir ala ma asabak." Pran pasians lor sa ki to pou tande aster. Lor sa ki pou vinn ver twa, pran pasians, parski kan to pou ordonn lebien, anpes lemal, kone ki pou ena ver twa bann ki pou opoz twa. Pou ena ver twa bann ki pou koz twa, pou dir bann kiksoz. Se sa, pou sa ki li dir so garson, "Inna dhalika min azmil umur." Sertennman sa li dan azm. Azm ki vedir enn serk, enn soukoun, enn serk. Vedir li dan tou bann kiksoz sa. Enn serk sa. Kan to fer sa, to pou bizin gagn sa an retour. Ser frer, ser, kan nou get Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, kan Allah subhanahu wa ta'ala revel ver li, Soura 76, Soura Al-Insan, "Inna nahnu nazzalna alayka al-Qur'ana tanzila." Sertennman nou finn revel ver twa, o Muhammad, sa Qur'an la. Li finn revel Qur'an ver li. Zis apre ki Allah dir li. Mazinn ou, li'nn desann enn Qur'an ki pou enn gid, ki pou ena tou lalwa, tou lazistis ladan, ziska zour Qiyama. Ki li swa to dan Lerop, to dan Lafrik, ki lane ki to pe viv, pou ena zistis ladan. Li finn desann sa lor sa profet la. Zis apre ki Allah subhanahu wa ta'ala dir li, "Fasbir li hukmi." Pran pasians selman, o Muhammad. Lakoz nou pe desann sa Qur'an la lor twa, Allah subhanahu wa ta'ala dir fa. Lalet fa kan li vini, se bazan lor sa ki'nn fek dir twa avan la. Lakoz nou finn desann sa Qur'an la lor twa, o Muhammad. Fasbir li hukmi. Pran pasians lor la aster. Parski kan to pe rod trap sa Qur'an la, pou ena bann opozan pou vinn ver twa. Se sa ki Loukman pe dir so garson. Se de la ki nou al konpran, ser frer, ser. Si demin mo koumans sanz mo lavi, mo koumans rapros ver Allah subhanahu wa ta'ala, mo tarde enn tigit apre Magrib pou mo rant lakaz. Ki to ale la, to fer namaz, te, ki to'nn vini? Olie li gagn ankourazman, ki li pou koumans tande dan so lakaz? Si sa tifi la koumans dibout avek so papa, "Papa, mo'nn aprann mo bizin kouver mwa bien aster." Ale koumans kouver twa, to koumans anvlope aster. Apre demin kan koumans gagn difikilte dan travay, pa vinn dir mwa. So papa ki pe koz koumsa li la. So papa ki pe koz koumsa li. Pa lakoz tifi la, me selman lakoz lalwa Allah. Pran li bien, ser frer, ser. Kouma mo koumans met lalwa Allah dan mwa, ki pou arive an retour? Mo pou bizin ena pasians. Mo pou bizin ena pasians. Loukman kontigne, ser frer, ser, e li dir, "Wala tusaghir khaddaka linnas." Apre avwar ki li finn koz avek so garson, lor shirk, lor swalat, lor ordonn lebien, anpes lemal, vedir bann kiksoz dan so relizion, li vinn ek sa sosiete la. Li vinn avek fason ki so garson pou bizin viv dan enn sosiete. Wi, ser frer, ser, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam gagn revelasion Iqra. Li gagn revelasion Ya ayyuhal muddathir. Li gagn bann revelasion Wa rabbuka fakabbir. E fer takbir to Rabb. Li pe gagn tou bann kiksoz konsernan relizion. Prosenn revelasion ki vini, Allah subhanahu wa ta'ala desann soura Qalam. Noun, wal qalami wa ma yasturun. Zis lor sinkiem ayat, Allah dir, "Wa innaka la ala khuluqin azim." Sertennman, o twa, Muhammad, to lor enn karakter, enn manier parfet. Allah flat so manier ki ena. Manier. Manier kot sa, ser frer? Manier pa lor mimbar sa. Manier pa dan imamat. Manier pa dan masjid. Ou anvi konn so manier, al lakaz kot li, dimande, kouma li ete lakaz? La ki ou pou al konn so manier. Se pou sa kan bannla vinn ver Aisha radiyallahu anha, dir li, "O Aisha, kouma Leprofet sallallahu alayhi wa sallam ti ete dan lakaz?" Parski andeor nou trouv li, me dan lakaz la ki nou bizin konn li. Me dan lakaz la ki nou bizin konn li. Loukman dir ek so garson, ser frer, ser, "Wala tusaghir khaddaka linnas." Khad. Khad se enn de bann mo dan arab ki nou servi pou refer a figir. Pou refer a vizaz, figir enn dimoun. Li dir li, zame to tourn to figir, oubien to anplifie figir la, to ramas to soursi avek bann dimoun. Zame to fer sa. Answit, li kontigne, li dir, "Wala tamshi fil ardi maraha," e pa mars lor later ek larogans. De fason Loukman konbat larogans dan so zanfan. Enn, par lamars, deziem, zis par to vizaz. Komie fwa, ser frer, ser, kouma nou trouv enn dimoun, nou kone sa, zis sa figir ki nou'nn fer li la. Salam li pa oze fer mwa. Salam li pa oze fer mwa. Zis mo'nn trouv li, mo'nn zwenn li, zis par lexpresion mo vizaz, li'nn fini konpran ki ofet la pa dan mood pou koz ar li la. Ki fer? Ki fer? E pourtan nou trouv ki Luqman, parmi bann konsey ki li pe amenn ver so garson, ser frer, ser, se larogans. Larogans se parmi bann premie pese ki finn vinn dan lakreasion. Kan Iblis dir, "Ana khayru minhu", mo meyer ki li. Lasiperiorite, ser frer, ser, kan nou pe fer nou figir koumsa, nou pe panse nou pli meyer ki sa dimoun la. Kan nou pe mars lor later avek enn larogans, nou panse ki nou mem pli meyer. Li kapav vinn par mo konesans. Konesans din. Kan mo get mwa, kan seki mo'nn aprann, be leres ki sa kapav vinn ariv lor mwa. Mo santi mwa siperyer ki lezot. Larogans, ser frer, ser, li kapav vinn par mo kas. Li kapav vinn par mo bann zanfan. Ki ou get mo bann zanfan koumsa la? Tou deor. Tou pe aprann deor. Pou twa kote? Li kapav par liniversite ki mo zanfan frekante. An, li al Liniversite Moris. An, li gagn sibsid. Mwa non, mo peye, mo'nn avoy li deor. Li koz par so lafors. Demin, li kapav vinn par mo lakaz, par mo loto, dan ninport ki fason. Fodre pa nou panse li vinn zis dan din. Larogans dan ninport ki pwin, ser frer, ser, exsepte ki Allah subhanahu wa ta'ala dir, "Inna Allaha la yuhibbu kulla." Se sa ki li presize la. Sertennman, Allah subhanahu wa ta'ala, li pa kontan sak, kulla. Vedir, li pa zis dan enn aspe sa. Li kapav dan plizier aspe. Demin, li kapav dan mo travay. Sa dimoun la fer mem travay, an, to ankor lamem. Be ki to pe santi? To pe santi twa pli meyer? Ser frer, ser, se sa ki Allah subhanahu wa ta'ala, li amenn Luqman so parol. Answit, li kontigne e li dir, "Inna Allaha la yuhibbu kulla mukhtalin fakhour." Sertennman, Allah subhanahu wa ta'ala, li pa kontan enn selwi ki arogan. "Wa la tamshi fil ardi maraha." Allah subhanahu wa ta'ala, li amenn sa ayat la dan soura 17, soura Al-Isra, ayat 37. "Innaka lan takhriqal arda wa lan tablughal jibala tula." Kan to pe fer larogans, to pe marse lor later, kone to pa pou kapav fann sa later la avek to lamars, ni kan to'nn pous to lestoma devan, to krwar to pou kapav ariv pwint montagn. Get kalite expresion Allah pe amene pou mo resi konpran, to enn insan lor later twa, to zis enn insan. Kan to pe tap to lipie, to pa pou kapav fann sa later la, e kan to pe pous to lestoma, to pa pou kapav ariv lor nivo montagn. Ser frer, ser, ki pli gran lexanp? Ki pli gran lexanp de Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, kan enn personn vinn ver li, dir li koumsa, "Ya khairul bariya, o twa meyer kreatir." Al-bariya. "Ya khairul bariya, o twa meyer kreatir." Rasoul sallallahu alayhi wa sallam get li, dir li, "Dhalika Ibrahim alayhis salam." An, to pe dir Ibrahim alayhis salam. Pe dir pou li la, hein? Pe dir pou li Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Li vir li. Li dir, "An, to pe koz konsernan Ibrahim alayhis salam." Ser frer, ser, ki pli gran lexanp ki ena ladan? Ki pli gran lexanp ki ena? Selwi ki Allah subhanahu wa ta'ala finn amenn li enn nivo, enn plas ki Jibril alayhis salam pa'nn ale. Zame li'nn santi li meyer ki enn lot dan so lantouraz. بارك الله لي ولكم في القرآن، ونفعني وإياكم من الآيات والذكر الحكيم. أقول ما تسمعون. Mo finn dir sa ki zot finn tande. وأستغفر الله لي ولكم. Demann Allah subhanahu wa ta'ala pardon pou mwa e pou zot. ولسائر المؤمنين. E pou tou bann krwayan. فاستغفروه. Demann li pardon. إنه هو الغفور الرحيم. الحمد لله على إحسانه، والشكر له على توفيقه وامتنانه، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له تعظيما لشأنه، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله الداعي إلى رضوانه. أما بعد، Ser frer, ser, apre avar ki Luqman finn koz avek so garson dan aspe so manier anver bann dimoun, konsernan so vizaz, konsernan so fason ki li azir avek bann dimoun, Li vinn avek sa ki sort depi sa insan la. Ki kiksoz ki sort avek nou, ser frer, ser, avek enn dimoun an piblik, se nou lavwa. Se nou lavwa. Nou regar, li pa pou sorti, li deza la. Nou zorey, sa li resevwar. Me selman nou lavwa, se sa kiksoz ki sort avek nou ver enn dimoun, atraver sa, li kapav konpran boukou kiksoz. Li dir so garson, "Waghdud min sawtik." O mo garson, bes to lavwa. O mo garson, bes to lavwa. Kan sa? Kan bes to lavwa? Bazan lor sa ki li fek dir so garson avan, ki li finn dir li, linnas avek bann dimoun. O mo garson, kan to dan enn sosiete, kan to avek bann dimoun, kelkeswa lasitiasion, bes to lavwa. Bes to lavwa. Kifer? Touzour kouma li ti dir avek so garson, pa fer shirk, li donn li larezon. Li donn so garson larezon. Isi osi parey, li dir li, "Inna ankara al-aswati la sawtul hamir." Sertennman, lavwa pli detestab, se lavwa bourik. Li pe dir sa, ser frer, ser, Allah subhanahu wa ta'ala anrezistre li, met li dan Koran. An dot mo, Allah finn aprouv sa, wi, non? Linn aprouv li, ser frer. Ki Allah finn aprouve? Allah subhanahu wa ta'ala finn aprouv de kiksoz. Enn, lavwa ki Allah pli pa kontan, se ki lavwa? Lavwa bourik. Deziem, ki Allah finn aprouve? Lefe ki to soulev to lavwa. Kouma kisannla to pe vini alor? Inna ankara al-aswati la sawtul hamir. Ser frer, ser, si nou get dan nou din, ena zis de zanimo ki sit kom bann lexanp. Ena zis de zanimo ki sit kom bann lexanp. Enn, se enn bourik. A lexanp de sa ayat la, ou hadith le Profet sallallahu alayhi wa sallam, kan li dir, "Idha sami'tum siyahu dik," kan zot tann enn kok pe sante, "Fas'alullaha min fadli," demann Allah so bann faver. E li kontign, li dir, "Wa idha sami'tum nahiqal hamir," e kan zot tann enn bourik pe kriye, "Fata'awwadhu billah," sers proteksion avek Allah, "fa innahu ra'a shaytana," sertennman li finn trouv enn shaytan. Enn lexanp ki vini parmi bann zanimo, se zanimo, se bourik. Deziem, se lisien. Deziem, se lisien. Kouma Allah subhanahu wa ta'ala dir dan Koran, "Kamathalil kalbi in tahmil alayhi yalhath aw tatrukhu yalhath." Dan soura 7, ayat 176. Zot kouma dir bann lisien, to koste avek li, li tir so lalang, to pa koste avek li, li kontign tir so lalang. De lexanp ki site pou amenn bann zanimo, pou montre nou ki se de lexanp detestab. Enn se bourik e deziem se lisien. Wi, ser frer, ser, de nos jours, nou pou trouv dan lasosiete, boukou dimoun, kan li pe koze, pa bizin mikro, li elev so lavwa pou fer tann li. Li elev so lavwa pou fer konn li. E pourtan, e pourtan, Omar radiyallahu anh, li rant dan masjid, li rant dan masjid, ser frer, ser, li trouv Muadh ibn Jabal radiyallahu anh pe plore kot kabar Leprofet sallallahu alayhi wa sallam. Muadh. Muadh se kisannla? Se selwi ki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir li, "Ya Muadh, inni la uhibbak." O Muadh, sertennman mo kontan twa. Li trouv sa dimoun la pe plore. Li dir li, "O Muadh, be kifer to pe plore?" Li dir, sa hadithun sami'tu min Rasoul sallallahu alayhi wa sallam. Li dir enn hadith ki mo finn tann depi Leprofet sallallahu alayhi wa sallam. "Innal yasiru min al-riya shirk." Li dir, al-yasir, parmi bann pli ti riya ki ena, Allah kont sa kom enn shirk. Riya vedir mo fer enn aksion pou dimoun trouve. Mo dan enn plas, personn pa pe trouv mwa, pa pe tann mwa, pa pe kone mwa sa, mo fer tann mwa. Mo fer tann mo lavwa. Mo fer trouv mwa. Li dir sa shirk. Li kontign, li dir, "Wa inna Allaha yuhibbul atqiyahi wal akhfiyahi wal athariya." Li dir, sertennman Allah kontan bann atqiya, bann ki ena taqwa, wal akhfiya, bann ki touletan zot dan kasiet, wal athariya, bann ki tras lor zot bann aksion. Alladhina idha ghabu lam yaftaqidu. Bann ki, ofet, kan zot pa vini, personn pa rod zot. Personn pa rod zot. Ena dimoun lakoz so kas, ena dimoun lakoz so ed, lakoz so sa. E intel to pa'nn invite ta? Lakoz kifer to pe rod li? Lakoz an retour to gagn kiksoz avek li. Me ena dimoun so labsans, ser frer, ser, personn pa'nn remarke. Li kontigne, li dir, "Alladhina idha ghabu lam yaftaqidu wa idha hadaru lam ya'rifu." E mem si li prezan, personn pa kone li sa. Mem si li prezan dan enn plas, personn pa kone sa entel sa. E li kontign, li dir, "Qulubuhum masabihil huda." Me ofet, sa bann dimoun la, zot leker, masabih, se enn limier de lagidans. Yanjouna min kulli ghubara'ul muzlama. E sa klarte ki li done la, dan ninport ki nwarte to ete, to gagn lekleraz avek li. Sa Muaz radiyallahu anhu pe dir, ki Leprofet sallallahu alayhi wa sallam finn dir, sertennman Allah subhanahu wa ta'ala kontan bann ki ena taqwa, bann ki an kasiet, ki kan zot pa vinn dan enn plas, personn pa dimande kot zot ete. Kan zot dan enn plas, personn pa kone mem si pa zot sa. E pourtan sa bann dimoun la, gidans ki lezot pe gagne par zot leker, par zot fason, mem dan enn nwarte, sa lalimier la, li vinn enn klarte pou zot dan bann nwarte. Se sa, ser frer. Si sa se leka, nou dir bien ant parantez, san ki nou pe viz personn, si sa se leka, lalwa din an zeneral, ki enn personn ki ena iman, so lavwa bizin bas. Ki li swa, sirtou dan enn sosiete an piblik. Sa an zeneral, ser frer, ser, ou pli presizeman, ser ser, be kouma li pou ete pou twa enn madam to lavwa? Twa enn madam to lavwa lor sime. Be kouma to lavwa bizin ete? Nou presiz bien aster, twa enn madam ki met parda. To ankor lor portab for-for lor sime, be ki to pe fer alor? Si sa se leka, an zeneral, tou bann dimoun ki ena iman, be to lavwa ki arive twa aster, enn madam ki ena iman, enn madam ki finn aksepte pou pran sa lalwa, ki li pou met enn parda, be to lavwa ki kalite plis ankor, li bizin pa sorti pou lezot tande, afin ki to pa tom dan sa lexanp ki Allah subhanahu wa ta'ala finn presize ki li pa kontan. Bann lavwa parey, se bann lavwa ki os zot pou fer zot tande oubien pou inpoze, se lavwa de bann ki li finn amene kom konparezon, lavwa de bann bourik. Nou dimann Allah subhanahu wa ta'ala dwa, an premie, ser frer, ser, fer nou vinn parmi bann ki regilie lor zot namaz, ki vreman sa swalat la, sa namaz la, inn vinn dan nou avan tou kiksoz. Ki Allah subhanahu wa ta'ala swegn nou manier, nou akhlaq, ki li swa anver noumem, anver nou lafami, anver bann dimoun ki dan nou sosiete, afin ki, o Allah, bann konparezon ki to finn amene dan Koran konsernan enn bourik oubien enn lisien, li pa aplik lor bann ki ena iman, afin ki atraver sa bann kalite la, to amenn nou ver to Jannah, parski Leprofet sallallahu alayhi wa sallam met li kler ki sertennman labonn kalite, labonn karakter, li amenn ver Jannah. Wa sallallahu ala nabina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Qumu li salatikum.